Bonjour chers parents, nous voici encore devant vous pour parler toujours de la toux. Je vous remercie pour vos nombreuses questions parce que je sais que c'est un sujet qui est très intéressant effectivement. Nous avons répondu à certaines questions, il y a certaines questions qui restent encore en suspens. Nous savons que la toux et le rhume, c'est pratiquement les 3/4 des consultations des enfants en pédiatrie et dans tous les centres de santé. On amène toujours son enfant parce qu'on n'a pas dormi, parce que l'enfant a toussé. On l'emmène parce qu'il ne peut pas respirer, parce que son nez est bouché. C'est vraiment le grand problème des enfants. La toux et le rhume. Malheureusement, c'est un passage obligé. Si votre enfant ne doit jamais tousser et n'être enrhumé, ça veut dire que votre enfant vit sous une bulle. Il ne respire pas les pollutions extérieures. Tout le monde est obligé de tousser et tout le monde est obligé d'être enrhumé. Un enfant vous fait en moyenne entre 7 et 10 rhinopharyngites par an. C'est-à-dire sur 12 mois, c'est à peu près toutes les 3 semaines, un mois que l'enfant fait la toux, que l'enfant est enrhumé. Ça s'accélère quand il va en crèche ou quand il va à l'école à 2 ans et demi, mais déjà à partir de 6 mois. Sachez que tous les anticorps maternels diminuent chez le bébé. C'est à partir de cet âge où l'enfant commence à faire lui-même ses anticorps. Les anticorps, c'est ce qui doit le protéger. Nous avons les vaccins pour les maladies très graves. On le vaccine parce qu'on sait que ce genre de maladie, tétanos, polio, ça tue l'enfant, ça le rend handicapé. Mais nous avons des milliers de maladies pour lesquelles il n'existe pas de vaccin. Et il faut que l'enfant attrape ces maladies pour se protéger lui-même. Et c'est ce qu'on appelle, il doit faire son immunité. Donc sachez, chers parents, qu'à partir de 6 mois, déjà, il n'est plus tellement protégé jusqu'à l'âge de 6 ans. Et c'est pour ça que dans les salles de consultation, vous voyez toujours les tout petits. C'est entre 6 mois et 6 ans. À partir de 6 ans, l'enfant a rencontré beaucoup de microbes et il sait se protéger. Mais cet intervalle de temps est très délicat. Et on rencontre beaucoup de toux et beaucoup de rhume. Ayez toujours de quoi laver le nez des enfants. Qu'il ait 6 mois, qu'il ait 8 mois, qu'il ait 10 mois, qu'il ait 1 an. Le premier réflexe d'un enfant qui tousse et qui est enrhumé, c'est de le laver le nez avec du sérum physiologique. Il peut tousser, il est enrhumé, il a une petite fièvre, 38, 38,5, on donne un peu d'efferalgan. Si au bout de 48 heures, vous avez un enfant qui perd l'appétit, un enfant qui perd le sommeil à cause de la toux, une toux qui est tellement gênante pour l'alimentation parce que ça le fait vomir, ça le réveille la nuit, il se met à faire de la fièvre, il a les yeux qui collent et vraiment il est, comme on dit, patatrac parce qu'il est fatigué. Fatigué et la fièvre ne baisse pas, vous devez vous rendre dans un centre de santé. Rendez-vous dans un centre de santé. Ça doit être probablement une rhinopharyngite qui au départ était due à un virus, mais qui s'est surinfecté et qui nécessite peut-être un antibiotique, mais vous n'êtes pas médecin. Alors évitez d'aller à la pharmacie et d'acheter du Clamoxyl. Le Clamoxyl, ce n'est pas le traitement de la toux. Le Clamoxyl, c'est un antibiotique. Malheureusement, il y a des abus d'antibiotiques. Dès que l'enfant tousse, il a 38, oui, je lui donne du Clamoxyl. Mais le Clamoxyl ne va pas soigner cette toux. Le Clamoxyl n'est pas fait pour soigner la toux d'un enfant. Mais c'est un antibiotique qui est tellement courant que les gens pensent qu'on doit l'utiliser pour la toux. À partir de 6 mois, l'enfant peut faire des vraies infections où on aura besoin d'un antibiotique. Et un agent de santé pourra vous dire, est-ce qu'il faut mettre un antibiotique, est-ce qu'il ne faut pas mettre un antibiotique. Il y a des signes de gravité, comme j'ai dit, l'enfant qui a une fièvre qui ne baisse pas, l'enfant qui n'arrive plus à s'alimenter, l'enfant qui n'arrive plus à dormir et qui ne joue plus, qu'il ait 6 mois, il est très gêné pour téter et brusquement, vous voyez qu'il a les yeux qui collent, des fois il a de la diarrhée. Allez dans un centre de santé, évitez de faire de l'automédication qui peut conduire à des complications qui se retrouvent soit en réanimation, soit malheureusement qui se retrouvent 6 pieds sous terre, alors qu'on pourrait éviter ça. Les infections respiratoires aiguës de l'enfant, c'est les infections respiratoires de l'enfant à partir de 6 mois jusqu'à peu près 5-6 ans et c'est une très grande cause de mortalité. Nous les pédiatres, chaque fois que nous avons des congrès ou des journées de pédiatrie, on parle beaucoup des infections respiratoires de l'enfant. Tout se passe par ce que l'enfant respire autour de lui. Donc, il faut toujours avoir une atmosphère saine. Il faut éviter le ventilateur. Ce n'est pas le ventilateur parce qu'il est frais qui rend l'enfant malade, non. C'est parce que le ventilateur tourne
des fois dans une pièce close, donc soulève de la poussière. S'il a plu, ça soulève les virus et tout. Donc l'enfant se couche, il est bien, et le matin il se réveille, il est enrhumé. Bon, 7 fois sur 10, ça passe tout seul. Même s'il a de la fièvre, ça passe tout seul. Mais les 3 fois des fois, ça se surinfecte. Surtout quand il y a un enfant qui n'est pas très en bonne santé, qui est un peu anémié, qui est un peu fatigué. Absolument, l'enfant développe une infection pulmonaire et ça peut être gravissime. Donc ne vous amusez pas avec la toux. Ce n'est pas le plus grave qui puisse arriver à votre enfant parce que l'enfant est toujours enrhumé. Comme je dis, quand vous allez dans les villages, tous les enfants tous, ils ont le nez qui coule, on ne s'en occupe pas beaucoup. Mais quand vous pouvez et que vous voyez qu'il y a des signes de gravité, venez et prenez conseil auprès d'un pédiatre ou d'un agent de santé, il y en a un peu partout. Il y en a un peu partout. Évitez l'automédication. Premier réflexe, lavez le nez de l'enfant. Deuxième réflexe, c'est un médecin ou un agent de santé qui doit vous prescrire des médicaments pour votre enfant pour éviter que ce soit grave. Mais à la maison, on peut lui laver le nez, on peut le faire vivre dans une pièce bien aérée, on peut éviter les ventilateurs et puis on a les petits remèdes de grand-mère en mettant un peu de beurre de karité au bout du nez. Comme je dis, 7 fois sur 10, ça passe. Ce sont des rhinopharyngites virales. Même quand il y a de la fièvre, c'est dû à un virus. Donc ne vous précipitez pas tout le temps sur les antibiotiques. Voilà, ça c'est un petit peu ce qui peut arriver à notre tout bout de chou entre 6 mois et l'âge où ils vont aller à l'école. Ils ont toujours le nez qui coule, ils ont toujours des petites toux. Mais évitons l'automédication. Et sachons que c'est un passage obligé. Votre enfant n'est pas plus malade qu'un autre. Tout le monde passe par cette étape. Voilà, donc j'attends encore d'autres questions pour répondre. Aimez la vidéo, partagez-la, mais surtout abonnez-vous. Nous restons à votre disposition pour toutes les questions que vous voudrez bien nous poser en cette période de pluie où c'est vraiment très difficile pour nos tout petits. Je vous remercie.